Maya, una anciana con manos nudosas y ojos que han visto demasiadas tormentas. No es una costurera de oficio, sino de necesidad, de memoria. Se sentaba en la vieja mecedora, con una aguja y un hilo más grueso que un destino, remendando la manga de una chaqueta que era tan vieja como sus propios lamentos. Fuera de su ventana, no había un jardín, sino el contorno fantasmal del árbol del silencio que había en su patio trasero. Un árbol que nunca dio frutos ni hojas, solo sostenía en sus ramas desnudas las vestiduras de su pasado. Cada chaqueta colgada era un eco, una identidad colgada, un fragmento de la mujer que había sido, o que había tenido que pretender ser, para sobrevivir a las mareas de una vida difícil. Allí estaba la chaqueta del miedo, de un azul descolorido, que usó cuando huyó de casa a los 16, una noche fría. Maya recordó la sensación de encogerse dentro de ella, tan grande que parecía tragársela, un disfraz de invisibilidad. Maya pasó un dedo arrugado por la tela, casi sintiendo el frío de aquella lluvia lejana. Luego, su mirada se desvió hacia otra rama, donde colgaba la chaqueta de la dureza, de un color ocre apagado, con los bolsillos marcados por el peso de la desconfianza. La había llevado cuando trabajaba en el muelle, bajo el sol implacable, aprendiendo a no mostrar debilidad, a responder con un gruñido a cada burla. Era una piel áspera que se puso para no ser herida, para ocultar la niña asustada que seguía sintiendo el frío de la chaqueta del miedo. Maya suspiró, el eco de los viejos gritos del muelle resonando en sus oídos. Sus ojos, ahora cansados, se elevaron hacia otra pieza colgada del árbol del silencio. La chaqueta del amor perdido, de un delicado tono lavanda, pero deshilachada en los bordes. Era la chaqueta que había llevado cuando creyó encontrar la calma en los brazos de un hombre, cuando permitió que el muro que había construido se agrietara. Recordaba la suavidad de la tela contra su piel, un tacto que prometía protección y una vida nueva. Pero el amor, como esa chaqueta, se rasgó, dejándola con heridas invisibles, más profundas que cualquier corte de la vida en la calle o en el muelle. Maya suspiró, el eco de los viejos gritos del muelle resonando en sus oídos. Sus ojos, ahora cansados. Pero la promesa se rompió en 1000 pedazos. El lavanda se tiñó de sombra el día que su bebé, su pequeño rayo de luz en tanta oscuridad, dejó de respirar en sus brazos. El dolor fue tan vasto que casi la consume. Y en medio de esa desolación, el hombre, el que había jurado protegerla, se fue. Se llevó las últimas astillas de su corazón, dejándola con la chaqueta hecha jirones y el recuerdo de una cuna vacía, para buscar consuelo en otra mujer, en otra vida. Maya dejó caer la aguja en su regazo, una gota de sangre brotando de su dedo pinchado, un pequeño recordatorio de sus heridas, viejas y nuevas. Después de aquello, se puso la chaqueta de la búsqueda infinita, una prenda gris y sin forma que parecía estar siempre lista para un nuevo comienzo, o para otro final. Caminó por infinidad de ciudades, sus manos buscando utilidad en cualquier oficio. Sirvió mesas en tabernas ruidosas, limpió suelos en casas ajenas, cosió botones en talleres sombríos. En cada lugar, trabajaba con una diligencia desesperada, aferrándose a la esperanza de que esta vez sería diferente. Pero el fantasma de su pasado, o quizás la sombra de su propia desesperación, la seguía. La miraban con desconfianza, murmuraban sobre su tristeza silenciosa o su carácter demasiado serio. Y una y otra vez, se encontraba de pie en la calle, con la carta de despido arrugada en el bolsillo, una nueva cicatriz en el alma y la chaqueta de la búsqueda infinita sintiéndose más pesada que nunca. Parecía que no había lugar en el mundo que quisiera darle una oportunidad duradera, un puerto seguro donde anclar su corazón. La chaqueta de la búsqueda infinita terminó por convertirse en la chaqueta del olvido, una prenda empapada en el olor agrio del vino barato y las noches sin memoria. Con cada despido, con cada puerta cerrada,
El peso del mundo se hizo insoportable. Maya encontró un refugio momentáneo en el fondo de las botellas, una niebla que prometía borrar, aunque fuera por unas horas, el dolor del bebé perdido, del amor traicionado y de la constante humillación. Se sentaba en los rincones más oscuros de las tabernas, con la mirada perdida y las manos temblorosas. Sus viejas vestiduras colgadas en el árbol del silencio se veían más lejanas, los colores más opacos, como si la niebla del alcohol también hubiera intentado borrar la memoria del árbol. Su propia piel se sentía ajena, apenas un recipiente para la desesperación que la consumía. Los días se fusionaban en una larga noche, y el remendar de su alma se detuvo por completo. Las costuras se deshilacharon aún más. El fondo llegó de golpe, como un puñetazo en el estómago, más doloroso que cualquier herida física. Despertó una mañana en una celda fría, sin recordar cómo había llegado allí. La imagen de las chaquetas colgadas del árbol del silencio se le presentó, pero esta vez, parecían burlarse de ella, fantasmales y sin esperanza. Fue allí, en el punto más bajo de su existencia, donde una mano extendida le ofreció una oportunidad, no de olvidar, sino de recordar de otra manera. Así llegó a la chaqueta de la Reforma, una bata de hospital inicialmente, luego ropa sencilla y limpia de un centro de rehabilitación. Los primeros días fueron un infierno. Cada temblor, cada lágrima, cada punzada de anhelo por el olvido líquido era una batalla. Pero había otras voces, otras historias rotas a su alrededor, tejiendo una red de apoyo. En ese lugar, rodeada de espejos que no mentían, Maya comenzó a remendarse a sí misma, punto a punto. No se trataba de olvidar la chaqueta del miedo, la chaqueta de la dureza, la chaqueta del amor perdido o la chaqueta del olvido, sino de aceptar que habían sido parte de ella, pero no su destino final. Aprendió a tejer una nueva fibra, la de la sobriedad, la de la aceptación. Mirando por la ventana del centro, los árboles, aunque diferentes, le recordaron al suyo, y un día, se prometió a sí misma que regresaría a él, no para colgar más pesares, sino para recoger los hilos de su propia vida. Maya dejó caer la aguja en su regazo, una punzada de dolor aún más profunda que el alcohol o el abandono la atravesó. En el centro de rehabilitación, mientras sus manos aprendían a tejer nuevas esperanzas, su mente regresaba una y otra vez a una verdad brutal, una serie de tragedias que había mantenido ocultas bajo capas de silencio. Miró el hilo rojo en su canasta, tan vivo y vibrante, y recordó los hilos de vida que nunca prosperaron. Antes de la chaqueta del amor perdido, y después, hubo otras relaciones, otros intentos de construir una familia, un hogar que aliviara el peso de sus inicios. 5 hombres pasaron por su vida como maridos, cada uno dejando una huella y una promesa de futuro. Y con cada uno, una esperanza florecía, solo para marchitarse. 7 veces llevó vida en su vientre. 7 veces soñó con pequeños rostros. Pero 6 de esos sueños se convirtieron en pesadillas silenciosas. 6 pequeños corazones que dejaron de latir antes de ver la luz, o poco después. Los médicos hablaban de una incompatibilidad de sangre, de un factor RH negativo en Maya que, como un cruel capricho del destino, convertía cada embarazo en una ruleta rusa de dolor y pérdida. No era su culpa, le decían, pero la culpa se adhería a ella como una segunda piel, más pesada que cualquier chaqueta. Cada pérdida era una vestidura más que colgaba invisiblemente de las ramas del árbol del silencio, empapada en lágrimas no derramadas. No eran chaquetas que pudiera remendar con aguja e hilo, sino cicatrices internas que la marcaban con una profunda e inquebrantable tristeza. Esos 6 pequeños fantasmas, esas promesas no cumplidas, eran el peso más grande que su corazón había cargado. En la soledad de la noche, las ramas desnudas del árbol del silencio parecían susurrar los nombres de sus hijos no nacidos, un coro de silencio y anhelo que Maya, ahora sobria, debía aprender a escuchar sin romperse.
Finalmente, el día llegó. Maya dejó el centro de rehabilitación, llevando consigo no solo una nueva sobriedad, sino también una pesada carga de verdades que ya no podía esconder. Volvió a su pequeña casa, al patio donde el árbol del silencio la esperaba, con sus ramas desnudas cargadas de viejas vestiduras y los etéreos capullos de sus hijos no nacidos. Se sentó de nuevo en su mecedora, con la canasta de hilos y agujas. Ya no remendaba una prenda específica, sino que tomaba retazos de todas ellas, un trozo de la chaqueta del miedo, un fragmento de la dureza, un hilo de la chaqueta del amor perdido, y un pedazo del silencio de sus hijos. Con manos firmes, comenzó a tejer un nuevo tapiz, no para vestir su cuerpo, sino para adornar las paredes de su alma. Era un tejido de memoria, de dolor, de supervivencia, de las 5 veces que dijo sí, quiero y de las 6 veces que dijo adiós a una vida que apenas comenzaba. Ya no buscaba olvidar, ni ser reformada en una nueva persona. Maya, ahora, era la suma de todas sus partes. El árbol del silencio ya no era un recordatorio de lo que había perdido, sino un monumento a lo que había resistido. Las chaquetas colgadas no eran fantasmas, sino testigas de su viaje. Comprendió que el remendar no era para borrar las cicatrices, sino para hacerlas más fuertes, para reconocer que cada punto y cada nudo en su vida la habían traído hasta este momento. Un momento de tranquila aceptación. Al atardecer, Maya miró por la ventana. El sol teñía las ramas del árbol con tonos dorados, y las chaquetas parecían brillar con una luz tenue. El silencio seguía allí, pero ya no la asustaba. Era un silencio lleno de historias, de luchas, de amor y de pérdida. Y en ese silencio, Maya encontró su propia paz, una que había tejido puntada a puntada, aceptando que su mayor vestidura era, al final, la inquebrantable resiliencia de su propio espíritu. A todas las mujeres cuyas vestiduras llevan las cicatrices de 1000 batallas y el peso de pasados difíciles. Gracias por la lección de su inquebrantable espíritu. Nuestro más profundo respeto por seguir de pie, tejiendo la fortaleza de su presente con los hilos de un ayer que, lejos de vencerlas, las hizo invencibles.